วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกโดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อแม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปากจมูกหรือตาเช่นกันยิ่งไปกว่านี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆเพียงแค่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คนหมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธีและหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าปากจมูกและดวงตาเพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัดและเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตรเพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้วเพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหมั่นล้างมือให้ถูกวิธีและเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตรรู้ไหมคะหน้ากากอนามัยมีความจำเป็นอย่างไรแล้วที่คุณใส่อยู่ถูกต้องหรือเปล่าหน้ากากอนามัยหรือแมสปิดปากสามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายและลดการแพร่กระจายจากตัวเราสู่ผู้อื่นมารู้จักหน้ากากอนามัยแต่ละชนิดกันก่อนนะคะหน้ากากอนามัยแบบผ้าใช้ป้องกันฝุ่นละอองทั่วไปไม่สามารถกรองเชื้อโรคที่มีอนุภาคขนาดเล็กได้แบบกระดาษสามารถกรองแบคทีเรียเชื้อราจากการไอจามป้องกันฝุ่นละอองและป้องกันของเหลวซึมผ่านได้หน้ากากชนิด N95 ป้องกันเชื้อโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากที่สุดพร้อมแล้วไปสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องกันเถอะค่ะอันดับแรกล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่หรือเจลล้างมือสวมหน้ากากอนามัยโดยใช้ด้านที่มีสีเข้มไว้ด้านนอกสีอ่อนหรือสีขาวไว้ข้างในเสมอขอบลวดอยู่ด้านบนบริเวณสันจมูกรอยจีบพับคว่ำลงกดบริเวณขอบลวดให้กระชับรับกับจมูกและใบหน้าดึงจีบด้านล่างให้คลุมใต้คางการถอดหน้ากากอนามัยใช้มือเกี่ยวสายด้านใดด้านหนึ่งแล้วดึงทิ้งลงถังขยะได้เลยหรือหากมีถังขยะติดเชื้อให้แยกทิ้งเป็นขยะติดเชื้อไม่นำมือไปสัมผัสหรือจับบริเวณหน้ากากอีกนะคะเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้หน้ากากอนามัยหรือแมสปิดปากได้อย่างถูกวิธีค่ะแต่อย่าลืมนะคะไม่ควรใช้หน้ากากชิ้นเดิมเป็นเวลานานๆเพราะจะทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ค่ะล้างมือให้สะอาดสวมหน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อโรคด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลแม่สอดFor almost a decade, scientists chased the source of a deadly new virus through China's tallest mountains and most isolated caverns. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. The virus in question was a coronavirus that caused an epidemic of severe acute respiratory syndrome, or SARS, in 2003. Coronaviruses are a group of viruses covered in little protein spikes that look like a crown, or corona in Latin. There are hundreds of known coronaviruses. 7 of them infect humans and can cause disease. The coronavirus SARS-CoV causes SARS, MERS-CoV causes MERS, and SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 cause colds, mild, highly contagious infections of the nose and throat. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. The 7th, which causes COVID-19, has features of each. It spreads easily, but can severely impact the lungs. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out.
The virus can infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces where people are close together. Cold weather keeps their delicate casing from drying out, enabling the virus to survive for longer between hosts, while UV exposure from sunlight may damage it. These seasonal variations matter more for established viruses, but because no one is yet immune to a new virus, it has so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions to spread. In the body, the protein spikes embed in the host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host cell's machinery to replicate its own genes. Coronaviruses store their genes on RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. RNA viruses tend to be smaller, with fewer genes, meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, whereas DNA viruses do. So when an RNA virus replicates, it's much more likely to have mistakes, called mutations. Many of these mutations are useless or even harmful, but some make the virus better suited for certain environments, like a new host species. Epidemics often occur when a virus jumps from animals to humans. This is true of the RNA viruses that cause the Ebola, Zika, and SARS epidemics, and the COVID-19 pandemic. Once in humans, the virus still mutates, usually not enough to create a new virus, but enough to create variations or strains of the original one. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. They're some of the largest, meaning they have the most genes. That creates more opportunity for harmful mutations. To counteract this risk, coronaviruses have a unique feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. This makes coronaviruses much more stable, with a slower mutation rate than other RNA viruses. While this may sound formidable, the slow mutation rate is actually a promising sign when it comes to disarming them. After an infection, our immune systems can recognize germs and destroy them more quickly if they infect us again, so they don't make us sick. But mutations can make a virus less recognizable to our immune systems and therefore more difficult to fight off. They can also make antiviral drugs and vaccines less effective because they're tailored very specifically to a virus. That's why we need a new flu vaccine every year. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, drugs, and vaccines might be able to recognize them for longer after infection, and therefore protect us better. Still, we don't know how long our bodies remain immune to different coronaviruses. There's never been an approved treatment or vaccine for a coronavirus. We haven't focused on treating the ones that cause colds, and though scientists began developing treatments for SARS and MERS, the epidemics ended before those treatments completed clinical trials. As we continue to encroach on other animals' habitats, some scientists say a new coronavirus jumping to humans is inevitable. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be devastating. Students and teachers all over the world did their part to help slow the spread of COVID-19 by staying home. But what about their graduation ceremonies? Learn more about TED's global campaign to celebrate and elevate the hopes and ideas of an entire generation